जेजू आमी तुका नमस्कार करता तुका वंदिता तुझे गुणगान गायता तुका आमी अणभवलेलो आसा आनी हाका लागून आमचें सगळेंच जिवीत तुका आमी समर्पिता ह्या वेळार आमी सगळीं जेजूक नमस्कार करुया. आनी ताचेर दोळे लावन आतां हो वेळ सारतना भितरल्यान आमचें जिवीत ताच्या जिवितान आकारून येवच्याक हें गायन आतां आमी म्हणया गावया. क्रिस्ताच्या ओतम्यान म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताचे कुडी म्हजें थारण कर क्रिस्ताच्या रगतान म्हाका दादोस कर नाणय म्हाका उदकान कणवळाच्या क्रिस्ताच्या रगतान म्हाका दादोस कर नाणय म्हाका उदकान कणवळाच्या पवित्र कोश्टानो म्हाका घट कोरा तूं बरव्या जेजू चिंतान म्हाका आयक तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिवय वेगळो हांव सोडून कदींच दिवनाका तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोडून कदींच दिवनाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजे सरची येवंक तूं म्हाका फर्माय भोगतां सांगाती तुका वाखाणच्यान तुजे सरची येवंक तूं म्हाका फर्माय भोगतां सांगाती तुका वाखाणच्यान. वै जेजू म्हजो आत्मो तुज्या आत्म्याक एकवटोन हो वेळ आतां भितरल्यान सारीत आसा.
म्हजी कूड आतां तुजी कूड जावन आसा. तुजें रगत म्हजें जिवीत जावन आसा. जेजू, तूं ह्या वेळार म्हाका तुज्या पवित्र उदकान न्हाणयताय आनी म्हाका नितळ करताय. सगळे म्हजे कोश्ट आसा तितले तूं पवित्र कोत्ताय. जे कोण म्हाका हे कोश्ट संकोश्ट हाडटात तितलें पासत हांव मागतां. तांकांय तांच्या पातकांत ती सुटका दी. म्हाका पिडापीड दितात तितल्यांकूय तूं बरेंपण दाखय. खूब पाटी जेन्ना आमकां कोण बरें करिना ताका आमी शिराप घालता, पूण तुजे सुरशी रावता म्हणटच तूं म्हजेच सवे न्हय पूण तूं सगळें सवें आसाय. पूण आतां म्हाका दिसूंक लागलां कशे भाशेन आमी तुका खोटोन आमचें जिवीत सारिना. वै जेजू, तुज्या गायांनी आमकां सगल्यांक लिपय आनी तुजे सुरशिलो वेगळो सोडूंक केदींच दिवं नाका. दुस्मान म्हजेर वायट हाडटा, म्हाका फसयता, म्हाका फुसलायता आनी म्हजें जिवीत मागीर मरणाचे तोंडीर पावता. असल्या वेळार तुजे सी वळोवंक म्हाका कृपा दी. तुजे सुरशी येवंक म्हाका फर्माय. आनी असल्या वेळार भक्तां सांगाती तुका हांव सदांच वाखाणटलों. दर दिसा अशें म्हज्या जिवितान घडटा तेन्ना तुकाच एकवटून म्हजें जिवीत सारूंक ह्या वेळार तूं म्हाका तुजे घोटायन भर. आनी आदल्या ताळण्या पातक्या मदें केन्नाच म्हाका पडूंक दिवं नाका. आदली चाली ज्यो म्हज्या भितर आसात त्यो पयस कर. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul.
strength is failing. The end draws near and my time has come. Still my soul sing your praise unending. And thousand years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I'll worship Your holy name. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I'll worship Your holy name. Yes, I'll worship Your holy name. Lord, I'll worship Your holy name. Dear Lord Jesus, we come before You. We thank You for Your presence. We thank You for giving us another day in our life. We continue to pray for our world of today, our country. We pray for all those affected by the coronavirus. We pray for the doctors, medical workers, researchers. We ask You to bless them in their efforts to find a cure. Thank You, Lord, for giving us the inspiration to continue to be at Your feet, continue to be close to You. We pray for families. We pray for those who celebrate their birthdays, anniversaries. We continue to ask You to inspire us, to guide us. We thank You for giving us an opportunity every day to read on Your word and to reflect on it and to implement it into our lives. We continue to pray for all those we come in contact with during this day, either through a phone call, through a message, through the papers that we read, to our brief interactions at times.
We continue to pray for all those who need prayers, those in hospitals, those suffering from terminal illnesses. Broken families. We ask you for your healing, both at the spiritual level, emotional level, psychological level. We thank you for great men and women, holy people, saints, who continue to inspire us and guide us. Lord, we ask you for your grace and inspiration, just as you continued to work to build the kingdom which your Father wanted, of peace, love, justice. We ask you to inspire each one of us to continue to work for these kingdom values. Help us to live lives imbued with your values. You reached out to many people, Lord. You did not exclude them. You invited them, all inclusive, to be with you. We continue to also thank you for the different graces that we have received. Thank you for the areas of growth in our lives. We thank you for all the beautiful things that we experience through our families, our friends. May we continue to surrender our lives to you. Take, O Lord, and receive all my liberty, my memory, my understanding, and my entire will, all that I have and possess. You have given all to me. To you, O Lord, I return it. All is yours. Dispose of it wholly according to your will. Only give me your love and your grace.
for that is sufficient for me. जेजू सगळीं आमचे बरोबर जीं दुयेंत आसा तितल्यांकूय आमी तुजे सोरशीं हाडटा जेजू. हाडलेलीं आसा तुजे सोरशीं तांकां दवरलेलीं आसात. तूंत तांकां तुजो हात लाय आनी बरीं कर. तांकां पेकोवणी दी. जाणीं आमकां मागण्यांची विनंती केल्ली आसा तांकांय आमी तुजे सोरशीं हाडटा जेजू. ह्या सगल्या आमच्या भाव भयणींक तुजें बरेंपण फाव कर. तांची मनां उजवाडाय आनी गोट कर. संस्काराकितल्या व्हडत्या साश्टांगीनो मान कोता सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा दोन नवो दोता सैमाचे विशय आमचे Gospodat guta mukhar Thirwado amco bawart Soy morte vishoy dinar Priticha bapakamcha Zoitivon putaktacha Murgotun konan kaljan Wonduya vakanuya Obzolyata chemodlo Bogacha povitatmya Sonskarko khalte ponan Mandyuya sasna sasna. Amen. Tuen tangan sorgin so uno diloi. Maguya Deva eka ojapacha संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्ट मरणाचो उगडास घडोवन दवरला. तो तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणीचो फळ आमकां भोगूंक फाव कर. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. Jesu, mogala Jesu, ni makakalis
दिमाका काळीज तुझ्या काळजासारखे मोगाळा जेसू मोगाळा जेसू दिमाका काळीज दिमाका काळीज तुझ्या काळजासारखे